Paribhuttā bhogabhattā bhajjā vitiṇṇaṃ āpadāsu me udakā dakkhiṇā dinnā pañcabalīkatā upaṭṭhitā brahmapaññavanto brahmapaññācārino yathatthaṃ jeyyapaṇḍito garamāvasaṃso meṃ atthuṃ anuppatto kataṃ ananuttāpiyaṃ saraṃ majjho ariyadhamme ṭhito naro idheva naṃ tipecca sagge pamodatīti. Yasmiṃ padese kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiyo brahmapaññavantettha bhojetvā saññate brahmapaññācārino tattha brahmatā āsuṃ tāsaṃ dakkhiṇamādisetā pūjitā pūjayanti mānitā tato naṃ anukampanti mātā puttaṃ va orasaṃ brahmatānukampito poso bhadrāni passatīti.